Numeru unu, perciò, avemu a essiri nta la minchia libreria. Ammeci, taliati, unni talii tu, talia ddà, ccà, semu nta la minchia linoteca, ci avi a essiri u pilu, e pilu ci nn'è, semu tutti masculuna, buttana miseria. Spaccassi u munnu a quannu ci detti Rihanna. E po' cu era? Cicciu Paccu era! E po' chi mi vulìa pigghiari, chi mi vulìa pigghiari, cu chiddu u mafu! U mafu u ittassi 'n terra, u ittassi! E chi ci pozzu fari io? Ah, e a scatula fora! Tagliamo curtu, ca picchì tantu ccà si parla, si parla, tantu tu hai Power Ranger! E io vulìa u mafu! Eh? Un mi criditi a mia, vè? Lu sapiti ca chiddu mangia? Eh! Ma si mancu u primu quadru superasti. Ah? Io mancu u primu quadru, ma su funziona. E tu? E tu? E ddocu si stocca minchia cavaddu, lu sapeva io. Puru io ci jucava nni sti jocu di merda. Funghi, molli, tartarughi, assicuta fimmini. E l'urtimu a trasiri ddu minchia castellu. Jocu di minchia. Cugliuni. Tuttu stu burdellu ancora colari ti pigli? Ma picchì ti pigli tutti sti colari, ah? Bravu! Perciò m'accattavu l'Xbox 360. Bella. Aspetta ca t'a pigliu. A vo vidiri? Ci a fazzu a vidiri? Ti l'accolli? Amunì, attacca u joystick e jucamu. Na partita sula però, eh. Eh? Vuliti sapiri chi fici stu facci di minchia? Ah? Prima si nni nni Papinu, poi vini nni mia e poi si nni arrè Papinu. Nenti fari, ca nenti si sapi. Comunque, dopu tuttu stu discursu, chistu veni nni mia, tu chi fumi, ah? E io ci u dissi a iddu, pezzu di merda, un ti fici u paccu, pezzu di merda. Io passu tri livelli, senza moriri mancu na vota, quannu i me figli dorminu. E a mia chi cazzu mi nni futti quantu livelli passi? E allura votaci e diccillu a Pieru Diana. Pezzu di cuccu, un ci u dicisti? Picchì un ci u dici, ah? Picchì un ci u dici? Io ci vulìa diri, ma ziu Tanu quannu s'incanìa parla stranu. Perciò, chiddu salva a principessa du voti, a no comu a ziu Tanu ca... Vistu comu fa? Mi fai incazzari io, mi fai incazzari? Shh, tu zittuti ca si na minchia. Sperti, ammatula, havi na vita ca jocu cu Nintendo. A satari, distruggiri muri, arriva chistu spertu ccà, cu sti capiddi. Quanti quadri ha passatu, ah? L'hai passati i quadri, l'hai passati. Non diri minchiati ca sunnu tutti ca i passasti chi trucchi. Chi trucchi? To figlia li usa trucchi, pi tinghisi la facci. Lordu. E poi vi dicu la verità, un truccu lu usavu, o terzu livellu, p'ammazzari u dragu. E to figlia, quantu trucchi usa pi tia? E ddocu si stocca minchia ru cavaddu. E muremu arrè lu fetu. Comunque, chi stavi dicennu? Perciò, Cicciu pa, ma dì la verità, quantu trucchi usasti? Cu mia ci po parrari, non ti preoccupari. Non ti preoccupari ca... Gne, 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 dici, dici, dici. Chi a vedo c'è? Non vedo. Stavi dicendo? Ah? Per i videogiochi intendo io. Sempre... Che intendo io? Vabbè, damu ragiuni a ziu Tanu. Veru ziu Tanu, lei è sempre chiddu, eh? Oppuru no? Amunì ca jucamu, la ficcamu cu li curiusi. E poi ancora sta minchia cosa non l'ha caputu. Ora capivu soccu è, non era Mafu, era Super Mario. Veru ziu Tanu, facemu paci.